Arkanor musolman ól, Amerika, Kanada, Japan, London, Ostréliya, dami dami zaga ókkolot zaibolla manúic ókkolor dil emon bafe toɗof há cúru goijjé, mone hoó ze Arkanor zomin ar dusara bar saibar cúzuk no milibo. Are muhtaram dustó buzurgó, rastar mazé bura manúic laçi dóri dóri matár emmikká gorí gorí sinta gorédde, sokor faní céc ói zargói, dari sáda ói giyói, mus sáda ói giyói, sokor bon sáda ói giyói, sokottún ketur bair ór. Ibáttu zodi one fusár goró, ó murubbi sáb, ki harone sinta goittó laiggó? Murubbi sáfor zobanottún bair óibo, nizor decót zaiyóre hókumot salai no failleyó, Arkanor zominot zaiyóre hókumot no dekíleyó, musolmanor cácon hókumot no dekíleyó, e 3.5 hát bódi ziyán dahá zar, añí murubbi sáfor bódigan Bangladecór raiyoti zominor mazé no diyóre, Arkanor nagi haitté de zominor mazé foóñsibo né naki no foóñsibo, yíanor sinta gorí den hoibo. Mere muhtaram dustó buzurgó, zibar zibon céc, zoubon céc, beggún céc ói giyói. Ibá foijjonto Arkanor zominor mazé háiyagan Arkanor meçi meçire hábaibolla sinta gorédde óile, mere muhtaram dustó buzurgó, Allaye onore takot diyé de óile, cókti diyé de óile, mere muhtaram dustó buzurgó, 33 bosóijja zobuk banaiyé de óile, 18 bosórottú loiyóre 17 bosór, 15 bosór zobuk banaiyé, mere muhtaram dustó buzurgó, 25 bosór, 30 bosór, 35 bosór, 40 bosóijja thatka zobuk banaiyé. Onor dilor mazé Kaba góror muhábbot nái, Arkanor zominor muhábbot nái, onor dilor mazé Kanada edde Amerikar muhábbot keéne dhúki giyé, mere muhtaram dustó buzurgó? Mone hoó de onor soke Allar Kaba gór dekíbar mone hoó cúzuk no óibo. One 1000 kilomitar no, házar házar kilomitar dure zor goi de, Amerika zor goi de, holizar thukurar báiyain ól. Ó holizar thukurar báiyain ól, zara Kanada zor goi de, Kanadar muhábbot kolbot rakí, Amerikar muhábbot kolbot rakí, Ostreliyar muhábbot kolbot rakí, one ze cúnali Arkanore félai aigiyó goi, e cúnali Arkan mone hoó ar one soke no dekíba. Tóile mere muhtaram dustó buzurgó, Allar arifin ókkole fuañitte uçí uçí kiyólla dua goittó de hoit faro né? Allar sokor faní félai félai hoitó, no Amerika, no London se ulfot. No Amerika, no Kanada se ho nisbot, no Amerika, no Japan se ho nisbot. Hame mast Madina kar Khudaya. No Amerika, no Kanada se, no Ostréliya se ho nisbot. Hame mast Madina kar Khudaya. Hái Allah, Amerika zaibolla dilor mazé arzu lagedde no, Kanada zaibolla arzu lagedde no. Hái Allah, zibone ekbar óileyo ze nobir wasitaye din faiyí, ze nobir wasitaye nomaz fora cíki faijjí Allah, ze nobir wasitaye Kuran faiyí, ze nobir wasitaye hádis faiyí, e nobir deccán ekka Modina Córif zaiyóre, Mokka Córif zaiyóre ekka saibolla arzu lagedde, mere muhtaram dustó buzurgó. Allar arifin ól, Mokka Córif saibolla, Modina Córif saibolla kiyólla arzu goittó de hoit faro né? Añí edde one Kanada, edde Amerika zaibolla, Ostréliya zaibolla arzu gorídde, mere muhtaram dustó buzurgó, monor mazé hoctó no ainno. Onottú musibotot fori zaga foijjé de óile yián ekkán aleda mosala. Sorkare zodi loizar goijjé de óile yiánor mazé añára kúci. Onottú musibotot fori zaga foijjé de óile yiánor mazé añára birodita gorídde no. Sorkare zodi hono hékmot buzí loizar de óile yiánor mazé añára guccá no. Kintu one muhábbot goríyore zodi Amerika zaibolla sóo de óile, decót zaibolla no, Saudi Arob zaibolla no, hoj goríbolla no, umra goríbolla no, dairek dilor mazé tomonna rakíyore Amerika, London, Ostréliya, Kanada zaibolla arzu goródde, mere muhtaram dustó buzurgó. Allar arifin ókkole Mokka Modina zaibolla kiyólla arzu goijjé, mere muhtaram dustó buzurgó? Mere muhtaram dustó buzurgó, guná bicí ói giyé de tolla onoráre waz goittó aiccí de no. Añí nize gunágar bonda, nizere nize waz goríbolla onorár sámne házir óiyi, mere muhtaram dustó buzurgó. Azinna zodi Allar dorbaror mazé touba gorídde óile, mogorifor nomazor modde Allar hañsé touba gorír, فاغفر لي مغفرة من عندك وارحمني إنك أنت الغفور الرحيم. Ze somosto manúic ókkol mogorifor nomaz foijjé, ecár nomaz foijjé, mere muhtarom dustó buzurgó, nomazor céce tacahhudor mazé attahiyatu céc gorónor fore zeéñtte manúic ókkol Allar hañsé dua goré, ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. Nomazor céce manúic ókkol manúicor gunáttun Allar hañsé maf sar, Allah, bicí guná gorí félaiyi, duniyar zominor mazé guná maf goróya honó kiyó nái. Ai Allah, ziyán sobsaite dami ebadot nomaz, nomazor céce onottún guná maf sair, añár guná maf gorí do, en hoi guná maf sai félaiyi. Nomaz céc, nomazor céce céce Allah taala bondar guná beggún maf gorí diye, alhamdulillah. Kintu nomaz céc gorónor fore zeéñtte bisanat giyé, mere muhtarom dustó buzurgó, duniyar zominor mazé ratiya óile bóle manúic tin kisime bák ói zagói. Hó kisim ze? Tin kisim ói zagói, mere muhtarom dustó buzurgó. Kissú manúic asé de sára rait gunár mazé cámil ói zagói. Ar kissú manúic asé de sára rait ebadotor mazé cámil ói zagói. Ar kissú manúic asé de kissú rait ebadot, ar kissú rait gunár mazé cámil ói. Mere muhtarom dustó buzurgó, ratiya ecár nomazor fore bisanat gile gile am no zaile duanot zaiyóre mobail zeéñtte hátot tákibo, barir mazé zeéñtte mobail hátot tákibo. Añí de onek gunáttun basi faijjí buli honó kiyé hoi no faribó, mere muhtarom dustó buzurgó. Bura manúicor hátor mazé mobail tákile gunár mazé cámil ó, zuan ókkolor hátor mazé mobail tákile gunár mazé cámil ó, mere muhtarom dustó buzurgó. Sára duniyar Yuhudi, Nasrani, Kiristan ókkol beggún ettefak ettehad óiyore musolmanor imanore hom somoyor bútore solob goríbolla, dóngco goríbolla mobail bebohar goijjé, mobail bair goijjé. E mobail zar hátor mazé uiththé, yián ekkán bicí imanor boro emtehán. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, e mobail diyóre kissú manúic ókkole Buhári Córif mutala gorér, Tirmizi Córif mutala gorér, kitab mutala gorér, boyan mutala gorér, hádis mutala gorér, fotuwa mutala gorér, tofsir mutala gorér. Ar kissú manúic ókkole mobail diyóre Hindi filim, Bangla filim, Ingilic filim mutala gorér, nauzubillah. Etolla mere muhtarom dustó buzurgó, mobail táikke mani añí eggúa gunágar bonda, mobail ibá bebohar no goríyore tákibar honó suzuk nái. Moulana sáfottúno mobailor zorurot, awam sádittúno mobailor zorurot, maiyafuaindóttuno mobailor zorurot, mastorottúno mobailor zorurot, dhaktorottúno, injiniyarottúno mobailor zorurot. En honó gór nái ze góror mazé mobail nái, en honó gór nái ze góror mazé guná sára manúic nái. Etolla mere muhtarom dustó buzurgó, ecár nomazor mazé Allar hañsé touba goijjí, Allah, guná ar goittám no, guná ar no goijjúm hoiyóre Allar dorbaror mazé touba goijjí. Abar fozoror nomazor age age en boro boro gunár mazé cámil ói giyói, mere muhtarom dustó buzurgó. Allah kene, وجعلنا الليل لباسا. Allah kene añáre rait ziyán asé yíanoré añáre fucák banai diyé. Rait ziyán asé, وجعلنا النهار معاشا وجعلنا الليل لباسا. Raitoré fucák banai diyé, dinoré ham goríbolla, muacot goríbolla cómoi banai diyé. Ratiya añáre fucák banai diyé, ratiya zodi añí honó ham gorí de óile duniyar honó manúice no deké. Kintu añí andaijja ratiya ze gunár mazé cámil ói, mere muhtarom dustó buzurgó, hé guná ín zodi somazor honó manúice deké, fozoror mazé zodi ratiya guná goijjí de ín zodi añár cúddor fuaye deké, binna fozoror mazé añár fuaye añáre binna añár baf no dhakibo. Ze somosto manúic ókkol añáttun elóm tolob goré, mastori cíke, dhaktori cíke, injiniyari cíke, añí ustate ratiya ze somosto guná ókkolor mazé cámil óiyi, fozoror nomazor fore añár fuain de zodi zane de óile, añáttun añár fonná no foribó, añáre ustad no banaibó, añáre mastor no banaibó. Eto boro boro guná gorónor foreyó añára gunáttun Allar hañsé maf saiyóre abar gunár mazé cámil ói. Etolla Allar arefin ókkole aza raitte uçí uçí Allar dorbaror mazé hañdito, Allah, گناه بی عدد را بار بستان، ہزاراں بار توبہ شکستم۔ جس گھڑی نکلی بدن سے میری جان، کلمۂ توحید ہو ورد زبان۔ الٰہی غرقِ دریائے گناہم، تو می‌دانی و خود ہستی گواہم۔ Manúic ókkol zeéñtte guná goré, guná gorónor fore Allar dorbaror mazé touba goré. Allar arifin ókkole céc raite uçí uçí hañder, "Ai Allah, guná gorónor fore onor dorbaror mazé touba goijjí, abar gunar mazé cámil óiyi. Ai Allah, zenar gunar mazé cámil ónor fore onor dorbaror mazé touba goijjílam, abar zenar gunar mazé cámil óiyi Allah. Suri goijjílam, ar no gorim hoiyóre onor dorbaror mazé touba goijjí, abar surir mazé cámil óiyi. Dhaháti guná goijjílam, dhaháti gorónor fore onor dorbaror mazé touba goijjí, touba gorónor fore abar gunar mazé cámil óiyi." Yián buzábolla saidde mere muhtaram dustó buzurgó, guná sára duniyar zominor mazé honó manúic nái, cehara dahá zar de beggúnor zindigir mazé guná asé. Hái, gunágar bondar zindigir mazé yó matá óite loiyóre théng foijjonto gunar mazé cámil. Onorar samne ekkán mesej loiyóre házir óiyi. Duniyar zominor mazé eén ekkán zomin asé, eén ekkán gór asé, ze zominor mazé théng dile, ze góror mikká nozor dile, insán zatir zindigir somosto guná maf gorí dibo, alhamdulillah. Ei gór yiánor hakikot mahiyot onorar samne tuli dóribolla aiccí mere muhtaram dustó buzurgó. Añí edde onor amol namar mazé kúli sailé zuwa kélar guná. Añí edde onor amol namar mazé kúli sailé maa babare hoctó diyé de guná asé. Añí edde onor amol namar mazé kúli sailé ulamaye keram ókkolor birodita goijjílam de guná táki giyé mere muhtaram dustó buzurgó. Ó musolmanor maiyafua morotfua, guná loiyóre koborostanot no zaiyó, guná loiyóre koborostanot no zaiyó. Kobor hoóde yíane guná bordac gorí no fare, kobor hoóde yíane gunágar bonda dei no fare. Añí edde onor Allah taala eén ekkán kimoti somoi diyé mere muhtaram dustó buzurgó. Ze kimoti somoir modde Allar dorbaror mazé touba gorí zodi nizor zindigir gunáre faní banai no zai de óile, Allah, ó bonda, 3.5 hát matir kobor yián añí tolla banai de no, 3.5 hát matir kobor yián tor están no, tui gunágar bondar están no. Tui gunágar bonda zaile e koboror mazé tor dóil manúic cánti faibar zaga nái. Etolla duniyar zominor mazé Allah pak Robbul Alamine eén eén kissú torika ókkol dahái diyé. Allar nobi sóhi hádisor mazé eén eén kissú torika ókkol dahái diyé mere muhtaram dustó buzurgó. Allattú bonda ókkol hondilla muhábbot só. Allah taala Kurane Kerimor modde 15 wan foijjonto zagar mazé Allah taala kudurotor bukor mazé zaga dibo hoiyóre, añí edde onore 15 wan zagar mazé dákka no háibolla mana goijjé. Allah taala kudurotor zagar mazé, kudurotor bukor mazé zodi añí edde onottún zaga loito mone hoódde óile, guná maf saiyóre Allar dorbaror mazé zaito mone hoódde óile, añí edde onore 15 wan foijjonto torika dahái diyé. Ere bútore ekkán torika óilde, والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. Allah taala Kurane Kerimor modde formar, Allah hoódde, ó musolmanor maiyafua morotfua, añí Allar kudurotor bukor mazé zodi zaga faito mone hoódde óile, 15 wan rastar bútore ekkán rasta, ze somosto manúic ókkole ratiya uçíyore tahajjud nomazor mazé somoi hára, ratiyan háraibó de, والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. Fura rait otoba raitor kissú hissá, otoba dui rakát otoba sair rakát hono manúic zodi ratiya tahajjud nomazor obbác banai faijjé de óile, ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, ecaror nomaz foribar zodi toufik mille de óile, mosidottún toratori bair no ói. Tor dhikka manúic rastar mazé, somazor mazé, duanor mazé házar házar manúic ókkol boi táikke, ecaror nomaz foribolla toufik no miler, mouka no miler. Allah taala tuáñre muhábbotor nozore saiyóre mosidor mazé sójida dibolla tuáñr kual yiánore dami banaiye. Mosidottún ecaror nomaz foronor fore dui rakát tahajjud nomaz otoba nofol nomaz foron sára mosidottún bair no ói. Hono manúic endilla Ratiya zodi Allar dorbaror mazé dui rahat otóba sair rahat otóba sára rait otóba oddek rait otóba raitor tin hissáttu ek hissá namazor mazé haçai faijjé dé óile, Allah taala hoódde, banda ibáre ó añár kudurotor bukor mazé zaga milai diyé, alhamdulillah. Ar uggwá manúic mere muhtaram dustó buzurgó, والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما. Ar uggwá manúic, ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, hono manúic zodi jahannamor bóye, jahannamor oinor dóre, jahannamor mazé zolaibó de yíanor dóre Allar dorbaror mazé hañder dé óile, ó musolmanor maiyafua morotfua, mazé mazé mosóidor kunat bói bóire, ofisor kunat bói bóire, Allah, ze duniyar oin zodi añár hátor mazé uggwá zodi oinor hola foredde óile añí bordasto gorí nofarir. Hé Allah, kiyamotor maçor dinor oin duniyar oinottún aró 70,000 gunná tes óibo de no. Hé Allah, duniyar oin zodi maincór gaar mazé bazedde óile bordasto gorí nofarir, dhaktoror hañsé loi za fore, bar goríyore hát furi giyé de yíanore bendis lagai diya fore. Ar ahérator oin zodi 70,000 gunná beci tez ódde óile, e oin ín añár gaar mazé keéngorí bordasto goríbo? Eén hoi hoire zodi kunar mazé bói bói zodi one hoón dé óile, Allah, اللهم إني أعوذ بك من عذاب يوم القيامة. اللهم إني أعوذ بك من عذاب النار. Ai Allah re, jahannamor oinottún ekká hefazot formona. Eén hoi hoi zodi dine ekbar, raite ekbar, ekbar zodi one Allar dorbaror mazé sokor faní felai faro, Allah hoódde, ó banda, añí toré añár kudurotor bukor mazé zaga milai diyí, alhamdulillah. Tóile mere muhtaram dustó buzurgó, yián buzáibolla saidde, añí de one guná sára hono manúic nái, añár bútore yó guná asé, hoito onorar bútore yó guná asé. Allah taala hoódde, ó banda, guná maf són sára tui añár 3.5 hát koboror bútore no ai. Tui bordasto gorí nofaribí, sóijjo gorí nofaribí. Añí toré duniyar mazé kissú kissú zaga dahái di, kissú kissú amol dahái di. E amol onuzai zodi tui zibon haçot dé óile, añí Allaye toré jahannamor oinottún hefazot formaiyum, alhamdulillah. Fottí uggwá manúic namaz fore, ruza raké, zikir goré, telawot goré, duniyar somosto nek amol beggún goré, beggúnor moksod óilde, uddecco óilde, Allare razi goríyore jahannamor oinottún basiyore keéne jonnotot zai faijjum, beggúnor moksod yián. Allar uddecco mere muhtaram dustó buzurgó, Allattú bóle kiyamotor maçor din banda ólore jahannamor mazé zola foribó de yián Allar dile bordasto no goré mere muhtaram dustó buzurgó. Etolla Allah taala duniyar zominor mazé musolmanor maiyafua morotfua ólore eén eén kissú suzuk ókkol dahái diyé, subida ókkol dahái diyé mere muhtaram dustó buzurgó. Añí edde one 24 gonta ze gunar mazé camil así, garit uçíle yó guná, garittú lamibar cómot yó guná, mosóidot zabar cómot yó guná, mosóidottú aibar cómot yó guná, bazarot zabar cómot yó guná, bazarottú aibar cómot yó guná, mere muhtaram dustó buzurgó. Zendilla gunattú basibar torika dahá no za, endilla guná ín sekentor bútore maf gorí dibar torika yó Allaye dahái diyé, subhanallah. Hadisor modde asé, mere muhtaram dustó buzurgó, hono musolmanor maiyafua morotfua zodi endilla bar bar zodi, bar bar zodi sokor guná ói giyé dé óile, sogira guná ói giyé dé óile, mere muhtaram dustó buzurgó, hono manúic zodi hono maiyafuar mikká sai fare, hono maiyafua zodi morotfuar mikká sai fariyóre zodi Allar hotár kéyal rakíyore, Rosulor hotár kéyal rakíyore, maiyafua zodi morotfuar mikká no saiyóre, morotfua zodi maiyafuar mikká no saiyóre, sokor zodi ek mikká firai felai faijjé dé óile, Allah taala manúic íbare zindigir somosto sogira guná maf gorí diye, alhamdulillah. Gunáttú zendilla basibar torika dahá no zar, endilla guná beci ói giyé dé óile, Allaye sekentor bútore maf goríbar torika dahái diye náki no dé? Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, Allah pak Robbul Alamin banda ólore kissú gonimot buzíbolla kissú cómoi ókkol dahái diye, kissú torika ókkol dahái diye, ze torika loi solile onor zindigir somosto guná maf goráit faribá. Ére bútore en ekkán jinis, en ekkán zaga dahái dibolla onorar sámne házir óiyi. Ze zagaganor mikká saádde óile Allah taala manúic íbar zindigir somosto guná maf gorí dibo, alhamdulillah. Hadisor modde Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formar, "من نظر إلى بيت الله سبحانه وتعالى إيمانا واحتسابا وتصديقا غفر له ما تقدم من ذنبه وما تأخر." Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, hono manúic zodi Allah taalar Kaaba góror mikká zodi muhabbotor nozore sai de óile, mere muhtaram dustó buzurgo, Kaaba góror mikká zodi hono manúic zodi muhabbotor nozore zodi uggúa nozor diye de óile, suwabor acai, Allar gór de yián dilor mazé biccác rakí, yakin rakí, yián Allar gór, Kuranor hotá sóhi, hadisor hotá sóhi, en hoiyóre Allar Kaaba góror mikká zodi hono manúic zodi nozor diye de óile, Allah taala manúic íbar zindigir somosto guná maf gorí diye, alhamdulillah. Sámne Allah taala dhoóñr dhoóñr gunáttú manúic íbare hefazot formaibo de formaibo. Dhoóñr dhoóñr guná zodi goríye zodi félaiye de óile, Allah taala guná yiánottún maf saibar bóle mouka milai dibo, alhamdulillah. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, Allar Kaaba góror mikká nozoror hotá kiyólla onorar sámne boyan gorír, hoito onorattún dilor mazé sual aite fare. Yiánor juab ki hoit faro né, mere muhtaram dustó buzurgo? Arkanor musolman dil báñga, kolob báñga, dec nai, gór nai, bari nai, tor nai, théngor tole meçi nai. Arkanor musolman nizor nage añça woton, nizor dec félaiyóre Bangladecor zominor mazé raiyoti hísabe zibon haçar, mere muhtaram dustó buzurgo. Arek góror mazé, bára bacár mazé zibon haçar. Zomin yián asól Rohingya musolman ókkolor zomin no. Yián Bangladeci musolman ókkolor zomin. Bangladecor sorkare muhabbotor nozore sai, Bangladecor manúic ókkole muhabbotor nozore sai, bukor tole zaga diye de, zaga mille de. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, Arkanor zomin sári aiyóre, onottún Arkanor zominor muhabbot loiyóre zominot zaibolla amol gora foitto de halotor mazé Arkanor musolmanor, Arkanor zominor muhabbot to duror hotá, Allar Kaaba góror muhabbot to duror hotá, e duiyan zaga, dami dami zagar muhabbot kolobottún félai diyóre, Arkanor musolman ól Amerika, Kanada, Japan, London, Ostréliya, dami dami zaga ókkolot zaibolla manúic ókkolor dil emon bafe todhop há cúru goijjé, mone hoó ze Arkanor zomin ar dusara bar saibar cúzuk no milibo. Mere muhtaram dustó buzurgo, rastar mazé bura manúic laçi dóri dóri matár emmikká gorí gorí sinta gorédde, sokor faní céc ói zargói, dari sada ói giyói, mus sada ói giyói, sokor mon sada ói giyói, sokottún ketur bair ór. Íbattú zodi one fusár goró, ó murubbi sáb, ki harone sinta goittó laiggó? Murubbi sáfor zobanottún bair óibo, nizor decót zaiyóre hókumot salai no failleyó, Arkanor zominot zaiyóre hókumot no dekíleyó, musolmanor cácon hókumot no dekíleyó, e 3.5 hát bódi ziyán dahá zar, añí murubbi sáfor bódigan Bangladecor raiyoti zominor mazé no diyóre, Arkanor nagi háitte de zominor mazé foóñsibo né naki no foóñsibo, yíanor sinta gorí den hoibo. Mere muhtaram dustó buzurgo, zibar zibon céc, zoubon céc, beggún céc ói giyói. Ibá foijjonto Arkanor zominor mazé háiyagan Arkanor meçi meçire hábaibolla sinta gorédde óile, mere muhtaram dustó buzurgo, Allaye onore takot diyé de óile, cókti diyé de óile, mere muhtaram dustó buzurgo, 33 bosóijja zobuk banaiyé de óile, 18 bosórottú loiyóre 17 bosór, 15 bosór zobuk banaiyé, mere muhtaram dustó buzurgo, 25 bosór, 30 bosór, 35 bosór, 40 bosóijja thatka zobuk banaiyé. Onor dilor mazé Kaaba góror muhabbot nai, Arkanor zominor muhabbot nai, onor dilor mazé Kanada edde Amerikar muhabbot keéne dhuki giyé, mere muhtaram dustó buzurgo? Mone hoó de onor soke Allar Kaaba gór dekíbar mone hoó cúzuk no óibo. One 1000 kilomitar no, házar házar kilomitar dure zor goi de, Amerika zor goi de, holizar thukurar báiyain ól. Ó holizar thukurar báiyain ól, zara Kanada zor goi de, Kanadar muhabbot kolobot rakí, Amerikar muhabbot kolobot rakí, Ostreliyar muhabbot kolobot rakí, One ze cúnali Arkanore félai giyó goi, e cúnali Arkan mone hoó ar one sóke no dekíba. Tóile mere muhtaram dustó buzurgó, Allar arifin ókkole fuañitta uçí uçí kiyólla dua goittó de hoit faro né? Allar sókor faní félai félai hoitó, no Amerika, no London se ho ulfot. No Amerika, no Kanada se ho nisbot, no Amerika, no Japan se ho nisbot. Hame mast Madina kar Khudaya. No Amerika, no Kanada se, no Australia se ho nisbot. Hame mast Madina kar Khudaya. Hái Allah, Amerika zaibálla dilor mazé arzu lagedde no, Kanada zaibálla arzu lagedde no, hái Allah. Zibone ekbar óileyo ze nobir wasté din faiyí, ze nobir wasté nomaz fora cíki faijjí Allah, ze nobir wasté Kuran faiyí, ze nobir wasté hádis faiyí, e nobir deccán ekká Modina Córif zaiyóre, Mokka Córif zaiyóre ekká saibálla arzu lagedde mere muhtaram dustó buzurgó. Allar arifin ókkol Mokka Córif saibálla, Modina Córif saibálla kiyólla arzu goittó de hoit faro né? Añí edde one Kanada, edde Amerika zaibálla, Australia zaibálla arzu gorídde mere muhtaram dustó buzurgó, monor mazé hoctó no fainno. Onottú musibotot fori zaga foijjé de óile yián ekkán aleda mosala. Sorkare zodi loizar goijjé óile yiánor mazé añára kúci. Onottú musibotot fori zaga foijjé de óile yiánor mazé añára birodita gorídde no. Sorkare zodi hono hékmot buzí loizar de óile yiánor mazé añára guccá no. Kintu one muhábbot goríyore zodi Amerika zaibálla sóo de óile, decót zaibálla no, Saudi Arob zaibálla no, hoj goríbálla no, umra goríbálla no, dairek dilor mazé tomonna rakíyore Amerika, London, Australia, Kanada zaibálla arzu goródde mere muhtaram dustó buzurgó. Allar arifin ókkole Mokka Modina zaibálla kiyólla arzu goijjé mere muhtaram dustó buzurgó? Zomin yián en ekkán mubarok zomin, ze zominor mazé hono manúic zodi imanor sáte, biccacor sáte hono manúic zodi kodom diyé de óile, Allah taala manúic íbare bóle duiyán faida dibo, alhamdulillah. Hon faida asé? Aijja binna añára toblig gorídde, hádisor doros didde, Buhárir doros, Tirmizi Córif, Abu Dawud Córif, Muslim Córifor doros dedde, ín beggúnor moksód óilde manúicor iman ki tákibálla ze? Taza tákibálla, no ze? Manúicor iman ki tákibálla? Taza tákibálla, hedayotor rastar uore tákibálla. Ar nizor fuaindolla hoctó goríyore soilor bosta hañdot gorí gorí górot anidde, nizor fuain ki no bonibálla? Fokir no bonibálla, miskin no bonibálla. Kiyá? Fokir bonodde óile, miskin bonodde óile, maincóttu loiya bonodde óile, magoiya bonodde óile, Rosulor hádis onuzai manúic íbar maga yíane, manúic íbar kúza yíane, bikká gora yíane, eddin ne eddin manúic íbare kufirir mikká thani dibo, nauzubillahi min zalik. Zará hámica magat táke, añttanat táke, ítara añttana íba bondó gorí no fare, saiyó na. Íbare zodi faijja maincé beggúne dóri zodi ekkán duan de, faijja manúic gom óile 100 lok tákile hoóde ítara endilla fokir hoóñtte rakír, añára faijja manúic beggún tuan gor, hoóde ítara ekká añára beggúne mili ekkán duanor bebosta gorí di. Ítara faijja thiya dóri bañdí ekkán duanor bebosta gorí dile, sáptar bútore duangán fúrai di, íte hoóde añí ettór búl ken goillám, há, óde óde hoillé íba loi gúrai dóde. Ítara duane no só. Ítattu fecá íba eén moza dóri giyói, eén nicá dóri giyói, íte ar íntu fíri ai no fare. Magon, hórat kuzon, bikká kuzon, yián ekkán bicí háraf obbác. Añárar fuaindolla añára átor cúndoijjo bad dir, théngor cúndoijjo bad dir, hooror cúndoijjo bad dir. Nizor fuain bíkari no bonibálla, bíkkuk no bonibálla, fokir no bonibálla, miskin no bonibálla, maincór dorbarot zaiyóre át no thanibálla, añára beggúne cesta gorídde añárar fuain kibábe cántir sáte háit faribó. Tóile añárar rizikor mazé borkot ónnan añára hámica sai. Rizikor mazé tongi ónnan honikká no sai. Ar ekkán óilde añára ói musolmanor decót, musolmanor feçottún ói aiccí, añára zeno moron foijjonto musolmanittor uore thiki táki, imanor uore thiki táki, duniyaittú zait faribán fottí uggwá musolmanor cahida yián. Mere muhtaram dustó buzurgó, e duiyan boro boro niyamot, rizikor mazé niyamot ón, borkot, rizikor mazé borkot ón, niyamotor mazé borkot ón, ar hedayotor rastar uore tákon, iín óilde duniyar sobsaite beci boro boro niyamot. Ekkán óilde rizikot borkot ón, Arekkán óilde hedayotor rastar uore tákon. E duniyan óilde duniyar sobsaite boro boro niyamot, sobsaite boro niyamot. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, hono manúic zodi Kaba gór zodi ziyarot goráibar niyote, umra goríbar niyote, hoj goríbar niyote, ebadotor niyote Kaba góror azmot loi hono manúic zodi Mokka Modinar zominor mazé théng diye de óile, Allah taala manúic íbare bóle honodin Allah taala gorib no banaibo, subhanallah. Dui nombor, hono manúic zodi Allar Kaba gór ziyarot goré de óile, mera muhtaram dustó buzurgó, yián ekkán endilla mubarok zomin, endilla ekkán borkoitta zomin, endilla ekkán borkoitta gór. Ze góror mazé cómoi háçar de óile, ze góror hók adai goijjé de óile, manúic íbare honodin fokir no banaibo, miskin no banaibo, manúic íbare honodin bikká goróya no banaibo, hórat moya no banaibo. Dui nombor mazé, وهدى للعالمين. E Kaba gór yián sára duniyai, sára duniyar musolman ókkololla bóli ekkán hedayotor zoriya, hedayotor uzila. Hono manúic zodi gór yiánor mikká muhabbotor nozore saiyé de óile, muhabbotor nozore kodom diyé de óile, Allah pak Robbul Alamin manúic íbare moron foijjonto hedayotor uore rakíbo, alhamdulillah. Ó fordanocin maa boináin, ze górot zaile onor rizikor mazé borkot óibo, onor fuain bikari no bonibo, fokir miskin no bonibo. Ze górot zaile onor beggún hedayotor uore tákibo, one nize hedayotor uore tákiba. Gór yiánor muhabbot no gorí, duniyar cúndoijjo dami zominor muhabbot kolbor mazé loi ainní de tolla. Hái, gunagar bonda, onorar samne ekkán mesej loiyóre aiccí de, ó Arkanor musolman. Ek nomboror mazé onottún Arkanor zominor muhabbot kolbor bútore raká foribo. Erfore zotodin foijjonto one háyate tákiba, totodin foijjonto fottí uggwá musolmanor maiyafua morotfuattún Mokka Modina ziyarot nosib óibolla dilor mazé tomonna raká foribo. Bad baki onor kolbor halot buziyóre Allah onore zaibar rasta bebosta gorí dibo, mere muhtaram dustó buzurgó. Onottú passport asé ni yián no saibo, onottú thiañ asé né, card asé ni yián no saibo. Ze Allaye Bangladecor hókumotore Arkanor musolmanor muhabbot golai diyóre, Arkanor musolmanor muhabbot kolbor bútore golai diyóre Bangladecor zominor mazé basar bebosta gorí diye, Bangladecor zominor mazé tákibar bebosta gorí diye. Ze sorkare saile onottú thiañ no tákileyó, passport no tákileyó, ID card no tákileyó, onore ze decor mazé Bangladecor manúic foijjonto zaite hocto, Amerika sohoze hono manúic zon sombob no, Kanada hono manúic sohoze zon sombob no, endilla Australia hoze zomin yiánor mazé hono manúic sohoze zon nan sombob no. Ze zominor mazé Bangladeci manúic zaite foijjonto lak lak thiañ hóros óde, endilla ekkán zagar mazé Allah pak Robbul Alamin onore bina foicá zomin inor mazé passport toiyar goron sára, sorkare muhabbot goríyore passportor bebosta gorí diyóre, sorkare muhabbot goríyore tikitor bebosta gorí diyóre, añí edde onor bái boináin ókkol zune ei zomin yiánot zaibolla sár, ekkán ek thiañ foijjonto hóros goron sára zomin yiánor mazé foóñsibar bebosta gorer né náki no gorer? Ze Allah sorkaror dilor mazé muhabbot golai diyóre, fura duniyar hókumotor ola zara asé, ítarar dilor mazé muhabbot dhukai diyóre, Arkanor musolmanore passport sára Amerika foóñsai farer, Kanada foóñsai farer, Japan foóñsai farer, Australia foóñsai farer. E Allaye onor dilor mazé ecko asé de yíanolla, Rosulor muhabbot, Kaba góror muhabbot dilor mazé ainno de tolla, e Allaye ói hókumot dara onore yó Kaba gór ziyarot nosib goráit fare né náki no fare? Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, Allah taala onor dilor eckor mikká saibo, onor dilor mazé ki Kaba góror ecko muhabbot, náki onor dilor mazé Amerikar muhabbot? من كان يريد حرث الدنيا نؤته منها. Hono manúic zodi duniyar kéti gorédde óile, duniyar kéti saádde óile, hono manúic zodi duniyar hono sompot saádde óile, duniyar hono zomin saádde óile, hono amniya, hono zodi endilla tomonna, hono zodi dilor mazé endilla arzu táke, táke de óile, Allar hañsé saá de óile, نؤتها منها. Allah hoódde, añí bonda íbare duniyar kissú na kissú hámaha diyum. Añáttu mone hoódde folana cúndori maiyafuare bou banaibólla. Añáttu mone hoódde añár zerfua folana imam sáf, hótib sáf, molana sáfore biya dibolla, mastor sáfore, dhaktor sáfore biya dibolla. Hono hono cómoi maa bafor dilor tomonna arzu yían fura óne náki no? Allah hoódde, من كان يريد حرث الدنيا نؤته منها. Hono manúic zodi duniyai saá de óile, Amerika zaibolla saá de óile, London zaibolla saá de óile, Kanada zaibolla saá de óile, Ostréliya zaibolla saá de óile, Malaysia zaibolla saá de óile, Allah taala hono hono cómoi manúic íbare zaibar bebosta gorí de né náki no de? Yá mere muhtaram dustó buzurgó, añí edde hono zodi endilla Kaba gór saibolla zodi dilor mazé tomonna rakí de óile, mere muhtaram dustó buzurgó, yíanor bútore duniyar faida yó asé, ahérator faida yó asé. Añí edde honor dilor halot buzíyore Allah taala Kaba gór nozorot félaibolla Allah mouka milai dibo, alhamdulillah. Mere muhtaram dustó buzurgó, bohú manúic Arakanor musolman ól hós goijjé de házi ól asé, umra goijjé de umrar házi ól asé, mere muhtaram dustó buzurgó. Allar Kaba gór dekonor fore fore manúicor dilor mazé en ekkán tomonna foida, ó Allah, hái Allah, Kaba góror mazé bazaiya mone hoó Allare dehá zar fán lage, subhanallah. Kaba gór yían ekkán endilla dami gór, mere muhtaram dustó buzurgó. Hadisor modde asé, Kaba gór nozorot foronor fore fore zodi one zodi hát dara icára gorí, "Ai Allah, لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك، ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار." Kaba gór dekonor fore fore Kaba góror ehteramolla one hát tuliyóre Allar dorbarot dua goijjó de óile, ze duagan goijjó, Allah taala e dua yíanore kobul gorí loibo, alhamdulillah. Ó Arkanor musolman ól, Arkanor musolman zebábe Kanada zar, zebábe Amerika zar, zebábe Ostréliya zar, ebábe zodi Allar Kaba gór saibolla zaito, e murubbi óle zodi Allar dorbarot dua goitto, imam ól, hótib ól, muháddis ól, mufti sáb ól, zarar zindigir mazé guná homi giyói, boyos beci ói giyói, guná goríbolla cúzuk no fa, Allah guná maf gorí de. Endilla manúic ól zodi Allar Kaba górot zaiyóre zodi hát tuli de óile, "Ai Allah, duniyar fiyaralla foijjonto ekkán zomin raikkó, ekkán zaga raikkó, gasór endilla uredde faikolla foijjonto ekkán baká raikkó Allah. Ai Allah, Afganistanor musolmanore foijjonto one zominor malik banai diyo. Filistinor musolmanolla foijjonto one zominor bebosta goitto laiggé Allah. Kacmiror musolmanore foijjonto eddúk foijjonto one azad gorí diyo Allah." Arkanor musolman cúdu 8 bosór no, Mokka Corifor mazé en kissú manúic asé, ze manúic nizor decore félai giyé de, 60 bosór, 70 bosór foijjonto boyos ói giyói. Ai Allah, Arkanor mosala aijjar mosala no, 70 bosór óite loiyóre, 80 bosór óite loiyóre, Arkanor musolmanore zulumor holor mazé fici fici óre aiyér de Allah. Ai Allah, Arkanor musolmanolla duniyar hono sahara nai. One zodi Kaba góror gelabor bútore zodi onor summa diyóre zodi one Allare sokor faní félai félai hoó de óile Allah, ai Allah, Filistinor musolmanolla zaga gorí di diba one Allah no ne? Hái Allah, Afganistanor musolmanore zominor malik banai di diba one Allah no ne? Hái Allah, hók dol ókkol ostor hátot loiyóre, toluwar hátot loiyóre, fanir mazé bize de Allah. Nizor fuainzindor cúk no sar, cánti no sar Allah. Nizor fuainzindor fuare id goron nan no sar, bibi baiccár fuare gúm zon nanore batel gorí diyor Allah. Ai Allah, nizor zomin loibolla cóhid ói gele zara moidanot laimme Allah, itarare ar hotodin foijjonto ferecanit raiba Allah? Ai Allah, ruza dóri dóri maiyafuainde nizor wotonolla dua gorer de inore ar hotodin foijjonto wacá rakiba Allah? Ai Allah, tobligi sáti ól morkozor mazé zai zai kañder de Allah, yián to añárar zomin no, tin silla haçile yó aram no lage, silla haçile yó aram no lage. Arkanor zominor mazé 3 din háçile de dilor mazé aram lagito Allah. Ai Allah, en hoi hoi hañdedde Allah, inor dua hoótte kobul goríba hoi hoi zodi one Kaba górot zaiyóre summa didi Allare hoita. Añí acá gorí de Allah taala sorasori kobul goríyore Arkanor musolmanore zominor malik banai dito. Aijja añí edde one ze zagat zaile sokor faní no nele, ze zagat zaile sokor faní aile kiyólla faní aiccé de yíano sekin gora foré, yíano hókumotor hañsé dorhásto diyóre buzaiya foré. Ze zominor mazé manúic moijjé de óile, mere muhtaram dustó buzurgó, goto 1 mac age Sinattún uggúa musolman, Arkanor musolman fún gorí hoódde, "Huzur, añí onor hotá hoidde yían one abar sadaron manúicor samne añár nam dóriyóre boyan no goijjó. Sin decór mazé Arkanor musolman ókkol asé, Sin dec hoódde yíanor mazé, Sinar mazé manúic zodi musolman zodi moijjé de óile, e murda manúic íbare garáibolla idún hoctó gorí loiza foré." Íba formadde, añár uggúa bái mara giyé de huzur, e bái íbare sada hoor beron sára mora manúic íbare garit búa goráiyore, gom maincór dhíka gorí búa gorái loizaiyore, koborostanot loizaiyore dafon diya foijjé, nauzubillah. Uggúa zodi musolman mara giyé de óile íbare zodi koborostanot dibolla zodi lamba gorí cúndor goríyore hoor beraiyore sairzone sairthá háttú hañdot loiyore loizaibar torika zodi no fadde óile, musolman thík moto nomaz foribólla zodi thík moto aramiyotor zaga no fadde óile, jumar nomaz foribólla zodi 2 gónta, 2.5 gónta gari solaiyore za foredde óile, mere muhtaram dustó buzurgó, onottú zendilla gorí mone hoó, endilla gorí din foilai no faron de endilla zaga óilde óile, mere muhtaram dustó buzurgó, añí edde onor kolbor bútore dec inor muhábbot keéngorí golai felai. Otoco en ekkán dec, en ekkán zaga, en ekkán gór. Hadisor modde asé, honó manúic zodi endilla Allar Kaba góror zodi muhábbotor nozor diyé de óile, mere muhtaram dustó buzurgó, Allah taala manúic íbar amolnamar mazé Mokka Modinar baire 1 bosór no, 100 bosór zodi ruza raikké de óile, mere muhtaram dustó buzurgó, 100 bosór zodi nofol nomaz foijjé de óile, zedún sóabor malik bonibo, ekbar Kaba górore nozor di diyanolla idún sóabor malik banai dibo, alhamdulillah. Endilla ekkán gór yíanor muhábbot dhúke. Duniyar dhoóñr dhoóñr dec ókkolor muhábbot félai di, dec inor muhábbot dhúko. Ze Allaye 6 lak tiya, 7 lak tiya, 8 lak tiya hóros gora foré de hodún decór mazé honó ek tiya sára fathait fare. E Allaye cúdu 1.5 lak tiya, 1 lak tiya, 70,000 tiya, 80,000 tiya hóros gora foré de, endilla zagar mazé foóñsonor takot raké náki no raké? Amerika zaite hodún hóros ó? Há? Kanada zaite ho tiya hóros ó? Ostréliya zaite ho tiya hóros ó? Bangladecór manúic foijjonto matár gam meçit forer. Dhoóñr dhoóñr dec de, dec inot zaite hoctó. Ar e dec inor mazé Ruáingga eto ki hoó de, tula ura fán uredde. Tula ura fán uredde. Tóile endilla dami decót zodi kissú sára Allah loi zaibar bebosta gorí dit faredde óile, ze zagar mikká sailé ebadot, añçilé ebadot, nozor dilé sahabaye keram ókkolor monot uçé, Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor monot uçé, nobi ólor monot uçé, agor zomanar amal ókkolor monot uçé, endilla zagat zaibolla zodi añára niyot gorí dile, Allah ahkamul hakimin, Allah beci sehelor sáte, aró asanir sáte Allah bebosta gorí fare náki no fare de? Niyot gorí faijjum né de, incállah? Hodún eçe zaile ki ki dehá zaibo huzur? Eçe ki asé, engorí ke zaito hoór, eçe keéngorí ebadot hoór? Eçe zaile keéngorí faida buli hoór, engorí borkot buli hoór? Eçe zaile keéngorí hedayotor rastar uore buli hoór manúic? Íbar hedayotor rastattú no lame buli hoór, en borkot zaga keén óiye? Mere muhtaram dustó buzurgó, zomin yíanot zaibolla añí edde onore ki harone tolkin diyé de hoit faro né? Zomin yíanor muhabbot dilor mazé kiyólla rakíbolla hoiyé de zano né? Mere muhtaram dustó buzurgó, zani rakíba. Allar fobitro zomin yíanor mazé tinnán bole khususiyot asé, subhanallah. Hoón ze? Tinnán, tinnán beci dami dami jinis zomin yíanor mazé asé. Allah pak Robbul Alamin Kurane Kerimor ayator modde formar, "فيه آيات بينات مقام إبراهيم ومن دخله كان آمنا ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا." tinnán beci dami dami jinis asé. Inor harone zomin yiánor muhábbot kolbor mazé rakíbolla hoiyé, zomin yiánor mazé zaibólla dilor mazé muhábbot rakíbolla hoiyé. Ó Arkanor musolman ól, monot rakíba, zomin yiánor hotá kendilla estara bafe wazor mazé, boyanor mazé mouzu rakí hotá hoór. Zomin yiánor mazé no zailé onottún buzonot no aibó. Zomin yiánor mazé tinnán hássa asé, tinnán kúsusiyot asé. Ek nombor, فيه آيات بينات مقام إبراهيم. Zomin yiánor mazé en en nicana ókkol asé, mere muhtaram dustó buzurgó. Ze nicanar mikká sailé onottún nobir hotá monot uçíbo, nobir bibi ólor hotá monot uçíbo. Zomin yiánor mazé ki ki jinis asé hoit faro né? Ze zagar mazé Kurane Kerimor foila sátor wahi nazil óiye, Sura Alakor 500 ayat nazil óiye, اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم، الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. Ze Kuranor 500 ayat ze zagar mazé nazil óiye, hé zaga yián zodi one sóke dekó de óile, onottún nobir hotá monot uçíbo né náki no uçíbo? Cúdu yián no, ze zominor mazé, ze faháñror tuillar mazé Kurane Kerimor 500 ayat nazil óiye, ze gare Héra, ze garar bútore fattór goli zaga, gura mikká ekkán zagar mazé Hozorote Jibrail alaihissalatu wassalame aiyóre Allar nobire 500 ayat cíkka diyé de, mere muhtaram dustó buzurgó. E uore usól faháñr yiánor mazé uçíbolla añárar dhikká zuan zuan manúic ziíne áñçi uiththé de no, honó honó cómoi duñri duñri uçónor foriyó zuan zuan manúic foijjonto 50 minit foijjonto duñra foré, subhánallah. Uá faháñr ekebare usól faháñr, ze faháñror modde uçíbolla zuan ókkolottu foijjonto 50 minit foijjonto duñra foré, áñça foré. En ekkán zominor modde áñçibar cómot ma Khadijatul Kubra radiyallahu ta'ala anhar, ó duniyar musolmanor maiyafuain ól, onora nizor cámir loi ki hoctó goró, yián to añára buzí no farir. Cámir hoót dúito laiggó, cámire matá sibi dito laiggó, gaa sibi dito laiggó, cámir ceba zotona goittó laiggó, cámir hoót dúi dito laiggó, fuain dolla hána rainto laiggó. Etté boro hoctó ar no dekír. Ó ma, onor baiccáre onor feçor bútore rakíyore 9 mac 9 din foijjonto hoctó goittó laiggó. Ar ma Khadijatul Kubra radiyallahu ta'ala anha, e dur lamba rasta, ze rasta diyore Allar nobir loi hána tulito, maiyafua manúic, morotfuaindottu foijjonto zodi duñri duñri zadde óile, 50 minit zodi duñra foredde óile, ór mikká Allar nobir adoror istiri, adoror Allar nobir holizar tukura, Allar nobi Khadijatul Kubra radiyallahu ta'ala anha duniyar modde zodi zibito tákito, ar hono bibi neka no goitto. En adoror bibi, Allar nobir loi eto muhabbot ola accíl, kafer ókkole duñraidde Allar nobiye fattoror bútore goli goli ebadot gorito, mere muhtaram dustó buzurgó. Allar nobir loi eto muhabbot, ó ma, Allar nobir loi, Allar nobir bibi ólottu eto muhabbot, rasta yián zeto uçíba, onottu fanir tirec lagibo, gorom lagibo, gaattu gam zoribo, tohón buzó no táibo, nobi ólor bibi rasta yián diyore keéngorí áñçi áñçi uiththé, subhánallah. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, e zomin yiánor mazé endilla kissú dami dami jinis ól asé, ze dami dami jinisor mikká saile onottún sahabi ókkolor monot uçíbo, sahabaye keram ókkolor monot uçíbo, mere muhtaram dustó buzurgó. Allah hoódde, فيه آيات بينات مقام إبراهيم. Zomin yiánor mazé beci dami dami saádi jinis ókkol asé, ere bútore ekkán makame Ibrahim. Hozrote Ibrahim alaihissalatu wassalamor théngor kúc, mere muhtaram dustó buzurgó. Añí donot mobailor mazé dekí de, Kaba góror dháke uggúa córno diyore tuille manúic uggúa, fattór diyore endilla gelas diyore uggúa cúndor jinis dahá za de Kaba góror den dhákottu, mere muhtaram dustó buzurgó. Ibáre hoó de Makame Ibrahim. Eçé bútore zodi one engori sók áñçai soón de óile mere muhtarom dustó buzurgó, eçé bútore Hozorote Ibrahim alaihissalatu wassalamor taza théngor kuc dehá zaibo, subhanallah. Onor nizor sóke zodi Hozorote Ibrahim alaihissalatu wassalamor taza théngor kuc zodi one nizor sóke saiyóre zodi cúde dóronnan baki asé, báttu gelas dóri zodi one sai faijjó de óile, onor dilor mazé ekka ekka muhabbot aibó né náki beci aibó? Onor dilor mazé nobi ólor yad ekka ekka aibó náki beci aibó, mere muhtarom dustó buzurgó? Etolla hoó de ek nombor khususiyot, Mokka Modina zodi one zon de óile, فيه آيات بينات مقام إبراهيم. Ei zomin yíanot zaile one en en jinis ókkol dekíba, ziyán 1500 bosór age, ehón 1447 hijri soler. Tar mani takriban 1500 bosór age onor dada, dada, fordada to duniyait no. 1500 bosór age banaiyé de Rosule mosjid, e mosjid ehóno foijjonto asé, subhanallah. Subhanallah, ehóno foijjonto faáror tuillar mazé kissú mosjidor mazé nomás foron sombob no, uçón sombob no, beci uñsol fahár. Eçé aijjó Rosulor zomanat banaiyé de mosjid ehóno foijjonto onor nizor sóke sai faribá, subhanallah. Masajid sab'a, sáttan mosjid, Rosulor zomanar mosjid, ehóno foijjonto ziyada asé, ziyór mazé Allar nobi nomás foijjé, tuñí yó mazé zaiyóre nomás foribar suzuk óibo, subhanallah. Zomin ín dekíle nobi ólor hotá ekka ekka monot óibo náki no óibo de? Ar Amerika zaile, Kanada zaile, Japan zaile, Ostréliya zaile, e zaibálla mana gorí de no, faille sóor uore zagói, óc gorí felo zaga ín ebbare. Suzuk faile zaiyói, kintu dilottú muhabbotor sáte no zaiyó. Bala zuri zaga hoile honikka duñraile haçaile eçe zagói de no ne? Honikka duñraile maraile eçe zagói fare hoó de no, hoó de suzuk asé, hudune thiañ diyóre giya ducmon kiner hoó de thiañ di. Thiañ di ducmon kiner de, tui añáre mari félaibi hoiyóre, tui eçe status de mobailor mazé, añáre mari félaibi hoile añí yián deháiyum de, ó bazi, añáre ite añáre mari félaibolla sar, ó bazi, arekka basao, tóile ite zagói tar. Hoto sohóz dekón. Sorkare zodi loi zar de óile, marhaba. Sorkaror birodita goríbar honó suzuk nai. Ar ono musibotot fori zon goi de óile, tóile yiáno thík asé, musibotot fori zon dile thekat fori zaite laiggó. Sorkare loi zar de óile yiánor mazé beci hékmot ókkol asé, fissá no goilló. Kintu dilor mazé arzu rakí, tomonna rakí, Mokka Modinar muhabbot félai di, nizor decór muhabbot félai di, cúdumattro zomin ínor muhabbot rakíyore Kanada, Amerika, Ostréliyar muhabbot rakí no zaiyó. Ó bazi ól, foóila sátor mazé zomin ínot zaile hoito one Allar Baitullah ziyarot nosib no óibo, hoito erfore one Arakanor zominot zonnano sombob no tákibo. Óiyan hoçé, moron hoçé. Dec hoçé, adoror dec hoçé, muhabbotor dec hoçé, saáde dec hoçé, saáde gór hoçé, ar zaiyóre moror goi hoçé. Óile zaibolla hoóide náki no zaibolla hoóide? Ji? Noó, no buzón. No zaibolla hoóide no. Bala zori loi zadde óile, zaga foredde óile, sorkare loi zadde óile zaiba. Dilor mazé arzu gorí no zaibolla hoóide. Dilor mazé arzu gorí, ó mare, Kanada, Amerika, Japan, Ostréliya, eçé zai faittam, eçé ze cúndor cúndor borof, aró zodi borofor thal dahá zadde óile, keén cúndor dahá zar, ó Allah, hondilla cúndor dec hon óibo, hoibar mone hoó. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, Rasulullah sallallahu alaihi wasallame añí edde onore en en kissú torika ókkol dahái diyé, ze torika loiyóre one áñçile onor gunáre sekendor bútore maf gorí faribán, alhamdulillah. Guná beci ói giyé de no ze? Ó bái, guná beci ói giyé de no ne? E guná beci ói giyé de guná ín maf goráibar kissú kissú torika, torika ín Allar nobi zendilla dahái diyé, Allah taala Kurane Kerimor modde zendilla dahái diyé, endilla kissú torika añí Kuran edde hádisottu loiyóre onorar samne fec goríbolla aiccí de mere muhtaram dustó buzurgó. Aijja neminna namazor waz fúnte laiggó, Kuran telawotor waz fúnte laiggó, Kuran hádisor waz fúnte laiggó, endilla zuwa kélattún basi tákibar waz fúnte laiggó, tas kélattún basi tákibar waz fúnte laiggó, maramari dóradórittún basi tákibar waz fúnte laiggó. Onoráre aijja ekkán notun waz gorí diyé de, dilor bútore ekká Kaaba góror muhabbot, hé, dilor bútore ekká Kaaba góror tomonna, dilor bútore ekká Allar Baitullar tomonna, dilor mazé muhabbot rakó. Ó duniyar musolman ól, ze Allaye thiañ sára Amerika, Kanada, Japan, Ostréliya loi zait fare, e Allattún Saudi Arob loi zaiyóre onor uggwá sóijja diya íballa honó befar noó, subhanallah. Allah fare náki no fare ze? Etolla dilor mazé ki táka foribó ze? Tomonna táka foribó, dilor mazé ki táka foribó? Tomonna táka foribó. Duiyán jinisor amol goille, incaallah, Allah taala onore Allar Kaaba gór ziyarot nosib gorí fare, alhamdulillah. Hazrote Zurkani rahimahullahu taala Ar Abdul Kadir Jilani rahimahullahu taala alaihi formar, hoódde honó manúic zodi duiyán amol zodi ehtemamor sáñte gorédde óile, Allaye Allar Kaaba gór nizor sóke saibar cúzuk nodileyó, Allaye cópnor mazé óileyó Allar Kaaba gór ziyarot gorai aníbo, alhamdulillah. Hoón amol ze? Duiyán amol. Ek nombor, beci beci onora durud corif foriban. Ki foriban ze? Beci beci durud corif foriban. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم. Erfore zodi onottún aró asanor sáñte durud corif foitto mone hoó, fañs wokto nomazor mazé ze durud corif foro, sóhi hadisor duara bornona, sóhi hadisor modde asé, اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Iín óilde ekebare cóhoz ki ze durud corif. Ziín añára zinda binda fori durud corif iín. Ei durud corif iín zodi honó manúic niyomito forat táke de óile, azinda binda zetunot monot uçé, etunot zodi durud corif forat táke de óile, Allah manúic íbare nizor soyon sókke, nizor sóke saibar cúzuk no óileyo, Allaye cópnor mazé óileyo Kaaba gór ziyarot gorai aníbo, alhamdulillah. Amol hoón giyé ze? Ekkán. Dui nombor amol, one mazé mazé nirobe boi boi Kaaba góror yad gorí gorí hañdiba. Allar hañsé mazé mazé Kaaba góror hotá yad gorí gorí hañdiba. Farisi zanile Farisit hoiba, Arobit zanile Arobit hoiba, noóile Bangal hotá, noóile Ingilícot, zattú ziín ain hoiba. Añárar akabir óle nirobe boi boi Allar hañsé cúdu Kaaba góror muhábbot dilor mazé raikí raikí hoiyé de, نہ امریکہ نہ لندن سے ہو الفت، ہمیں مست مدینہ کر خدایا۔ Ek kunat boi boi re, cúdu yián zobite, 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 hono hono somoi rat céc ói giyé, hono hono somoi adá rait ói giyé, hono hono somoi gónta far ói giyé. نہ امریکہ نہ کینیڈا سے ہو نسبت، ہمیں مست مدینہ کر خدایا۔ Ai Allah, duniyar zominor mazé zedún dami dami dec ókkol dekír, cúndoijja dec ókkol dekír, ze zominor modde maiyafua yó dahá za, morotfua yó dahá za, iínor muhábbot dilor mazé asé de no, iínor muhábbot kolobottún bair gorí félaiye Allah. Ekmatro onor Kaaba gór, ze Kaaba góror mikká nozor goríleyo, Allah taala manúicor amolnamar mazé cúdu 1 bosór no, 100 bosór nofol nomaz foille, 100 bosór nofol ruza dóille ze suwab, e suwabor malik banaibo hoiyó, e zomin yiánot zaibolla ekká dilor mazé tomonna foida de Allah. En hoi hoi zodi one zodi Allar dorbaror mazé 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 sokor faní félai faijjó de óile, ai Allah, Allar hañsé zodi en hoi hoi zodi one sokor faní félai faijjó de óile, Allaye onore hoito zaibar mouka milai dibo, ar na hoi cópno zugor mazé óileyo Allar Kaaba gór ziyarot nosib goríbo, alhamdulillah. Añárar akabir óle dua ín goijjé, amol ín goijjé, añí edde one zodi amol ín gorí de óile, incáallahul aziz, Allah pak robbul alamin añára fottíkore Allah taala zibone ekbar óileyo, hé, hoj umra goríbolla toufik nosib gorí dibo, incáallah. Ar nizor córile zai no failleyo, fucá nai, tiya nai, passport nai, Allah dil báñga kissú nai, zehetu rifujir zominot fori giyé, kene zaiyum, dil mon báñga, hono haróne tokdiror mazé leká no tákit fare, no táke de óileyo, Allaye ki hoó de, ói akabirin hozorot ókkol, zara mujarribin hozorot ókkol tojroba goijjé, ítarar hotá onuzai onora cópno zugot óile dekíbar cúzuk óibo. Are, Kaaba gór saibolla, hé, Kaaba gór ziyarot goríbolla har nosib goijjé. Etolla hadisor modde asé, hoóde ziba ekbar Kaaba gór deikké, ziba ekbar Kaaba gór ziyarot goráiye, Allar Kuranor ayat onuzai, ayator tafsir, mufassirine keram ókkole zebábe goijjé, e hotá onuzai, hoóde Aji sáb íbar moot foijjonto honodin gorib no bonibo, subhanallah. Hoóde huzur, añára dekí de, añárar farat uggwá Aji sáb asé de, hoj gorí aiccé, kintu mukottún 24 gónta hoóde, añáttu iín nai, uín nai, añí gorib boni giyí goi. Allar nobir hadis onuzai, mufassirine keram ókkolor tafsir onuzai, Kuranor tafsir onuzai, hoóde manúic íba Allar nacúkuriya bonda, hoito manúic íba Kaaba góror behétorami ham gorér, etolla manúic íbattún Allaye niyamotore sínai félaiye, tao niyamot sínaiye, kintu Allah taala kolbi hísabe manúic íbare Allah taala tuangor banai raikké, subhanallah. Manúic íba gorib no, Aji sáb gorib no, Aji sáb fokir no, moot foijjonto Allaye íbare tuangor banai rakíbo, alhamdulillah. Ar ze jinícolla añára azinna minna nomazot hoi, اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Ai Allah, añáráre en rasta do, en rasta do, ze rastagan ekebare suza, ze rastare siratul mustaqim hoó, ze rastagan one onor nek bonda ókkolore one niyamot diyo, agor agor guzori giyé de nekkar ókkolore diyo de endilla rasta do, ze rasta bai solile añára Yohudi ókkolottu, Yohudi ókkolor rastattún, Kiristan ókkolor rastattún basit faijjum. Yohudir rasta no, Kiristanor rasta no, en ekkán suza rasta dahó, ze rasta bai golile suza jonnot foijjonto zai foóñsiyum boi. Endilla ekkán rastalla fañs okto nomazor mazé hañdir né náki no hañdir? Allah hoódde bonda, Kaaba górore olfo kessú thiañ hóros gorí Allar hañsé hañdi, cúdu Kaaba górgan nosib óne sa, añí Allah pak Robbul Alamin tore moot foijjonto hedayotor rakím, alhamdulillah. Ó bái, zaga yíanor tamanna dilor mazé raká foribó náki no foribó ze? Faijjum né incállah? Faijjum né incállah? Ar dada hoódde idún thiañ hoçé faiyum? Idún thiañ hoçé faiyum? 1.5 lak thiañ lage buli hoór, uggúa umra goríbolla passport hoçé faiyum? Eén zodi hoódde óile, eén hoilé keéngoríba? Amerika zaibolla keéngorí dilor mazé tamanna rakít faro? Kanada zaibolla keéngorí dilor mazé tamanna rakít faro? Ze tamanna loiyóre Kanada zaibolla dilor mazé arzu goittó laiggó, tamanna yían loiyóre Kaaba gór zaibolla arzu goró, incállah. Allaye Arkanor musolman ókkolor Kaaba góror tamannar ikká sai, muhábbotor ikká sai, Allaye Arkanor mosolaré hól gorí dit fare, incállah. Farim né incállah? Kaaba góror azmot, muhábbot rakí faijjó né incállah? Aijja hós goijjé de hozon asé sai incállah? Hós goijjé de endilla. Saudi Arobor somoi háçai umra goijjé de endilla sai na incállah dekí? Incállah dekí. Macállah, alhamdulillah. Sai aró dekí incállah. Aró bout asé, Saudi Arob dekí de endilla, Saudi Arob dekí diba to umra goijjé, hós goijjé hámaha. Sai dekí incállah. Macállah, alhamdulillah. Allah taala e házi ólor borkote, umra goijjé de Allar Kaaba gór deikké de inor borkote, Allaye bad baki zedún musolman ókkol asé inore zibone ekbar óileyo, hás gorí Arkanor musolman ókkolore zibone ekbar óileyo Allar Kaaba gór saibar toufik nosib formok, amin hoón. Hás gorí Allaye házi ólor borkote, házi ólor hózor borkote Kaaba gór deikké eçe hainde, gelaf dóri dóri hainde, Hajar Aswadore summa diyé, inor borkote Allaye Arkan decóre toratori, toratori Arkan decór mosolaré hól gorí dók, amin hoón. Mera muhtaram dustó buzurgó, añárattún torika ín bade ar kessú nái. Añára cúdu tamanna gorít fari de, bad baki fura gorón har haz? Arkanor manúic cúdu tamanna gorár mazé zargói de. Ai Allah, zomin félai eçé aiccí kessú nái. Allaye hotát gorí Bangladecór musolman ókkolor dilor mazé muhábbot golai diyóre, Allaye tarár findónor hoor foijjonto muhájer ókkololla Allaye foóñsai diya bái náki no de ze? Dui zura accíl, kintu zura Bangladecór musolman ókkole, muhájer bái ókkol zará hijrot gorí aiccé, ítarar górolla, beçi aindólla, morot fuaindólla, hé, maiya fuaindólla foóñsai diya náki no de ze? Ebar zeéñtte abar hondó, Allah, ehón to findíbolla hoor fai Allah, ai Allah, háibolla kessú nái Allah, fuzzíyain hañder. Allah taala fura duniyar zedún manúic ókkol asé, ítarar dilor mazé muhábbot dhúkai diyóre, soilor bosta górot foóñsai der né náki no der ze? Ebar hoódde ki Allah, soilor bosta failam, hé, ki hoóde, háibar bebosta óilo, héndilla findíbar bebosta ói Allah, táibolla to ekkán zaga nái. Ai Allah, 10 hát zaga honó somoi kini luwa fore, honó somoi milai no fare Allah. Allah hoódde tui sobor gor, cúdu muhájer bonda hañdibar, Allar hañsé hoóibar dorkar. Allah sáte sáte fottíggua Arkanor musolman ókkolore besahara no banai, sahara ola, gór ola banai né náki no bana ze? Abar hoódde ki Allah, idún fuzzíyain ín hoçé sábal diyum, morot fua uggúa óiye, uggúa óiye, ar uggúa óiye, ar uggúa óiye, maiya fua uggúa óiye, ziyór nati, futor nati, Allah hoçé sábal diyum. Allah hoódde tui sobor gor, cúdu niyot goríbi, zaga ziyán goros, ziyánot bera dibi, fadicón dibi, yían mazé tor ziyór zamai tákibar bebosta gorí dibi, subhanallah. Eén honó manúic asé né, ziyór zamaire zaga di no faredde, futolla bou aní no faredde, zerfalla ekkán kamare niyalai no faredde, foto foto gúm za faredde, eén honó manúic asé né? Zettór diyé, ettóre Allaye kudurotor robar banai diyé, refot banai diyé, subhanallah. Zendilla táke endilla ói zagói, zeikká tane tane ikká rasta ói zagói, zendilla gorí táito sa, Allaye endilla decót tákite, Arkanor zominot tákite, ziyór natilla, futor natilla, futor bouwólla, giya ki hoóde, endilla ziyór zamailla gór zendilla goríyore tákkil, Allaye eçíyo sóço óile sóço, endilla fottíggua femilire Allaye endilla basóstanor bebosta, endilla góror bebosta, Allaye ze torika loi diyé torika loiyóre musolman ókkol cántit asé né náki nái ze? Íbar nam Allah. Cúdu niyot goríba, Bad baki doriya far goráiye de ónor malik hon? Allah. Hoódde huzur, endilla honó asé né Arkanor manúic ókkol? Omá, keén asé né? Eçé át tuilde hoiyó na, hójor moidanor mazé umra goijjé de eçé. Arkanor manúic hozon asé, fusár gorá, fusár gorá no foribó. Añçiba de eçé Pakistani manúic ókkol. Hotá hoór. Inna lillahi, idún Pakistani eçé, Saudi Arabot. Ar hoddúr giyó, Bangali ól Bangali hotá hoódde, furaiya. Ar hoddúr giyó, Ruáingga ól Ruáingga hotá hoódde, cúddo ebbare furaiya. Asé né náki nái? Allah bebosta gorí de náki no de? Cúdu eçé no. Hójor moidanor bútore, Kaaba góror baáire, zeçé leftin foriskar gorér, sehen foriskar gorér, eçé yó zobanottú baáire de, "Assalamu alaikum huzur, keén asó?" Ruáingga musolman asé náki nái? Hoçé hójor moidanor mazé sehen foriskar gorédde, buijjó né? Hudude héramor bútore haz gorédde, héramor hádem hédmot gorédde, eçé bútore cúdu Bangali no, cúdu Pakistani no, cúdu Indiyan no, cúdu endilla bibinno rastrór no, Arkanor musolman ókkol foijjonto hédmot gorédde asé, alhamdulillah. Allaye dehár né náki no dehár ze? Tóile Allattún honó dóronor fattóikko nái. Gór yíanor mazé Ruáingga, Bangladeci, Pakistani, Afganistani, Turkistani, honó dec forók nái, fattóikko nái. Zomin yían cúdu mattro, cúdu mattro musolmanolla ere mublis, musolman ókkolólla mahsur. Duniyar honó kafer eçé golibar cúzuk no. Honó kafer zodi musolmanor bed dóri zodi fasfut banai, musolmanor fasfut banaiyóre, musolmanor nam diyóre, bout decór kafer ókkol eçé goledde asé. Bóle ze, Tawarikhe Makkar bútore lekédde, Makkar uggwá tarik bairó. Íbar bútore lekédde, hoóde ze manúiccúa kafer ónor foriyó musolmanor nam diyóre fasfut banaiyóre Kaaba gór saité aiccé, hoóde íba entú neeli decót zonor fúañre fore, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah" hoi musolman óiye. Eén gór, hedayotor gór. E gór yíanor mazé zaibolla fottí zonor dilor mazé muhábbot táka foredde, tinnán khususiyot asé hoiyé de, ér bútore ekkán hoi faijjí de cúdu. Yían óilde gór yíanor mazé eén kissú alamat ókkol asé, eén kissú nidorcon ókkol asé, eén kissú taajjub jinis ókkol asé, ziín dekíle onor zindigir guná maf ói zargói, onottú ar guná goríbolla mouka no óibo, onottú cúdu sáhabaye keram ókkolor muhábbot, nobir bibi ólor amol, sáhabaye keram ókkolor amol, nobi ólor hoctó, nobir muhábbot dilor mazé aibó. Are, ettó lamba pahár, ze nomaz cíkka dite, ze nomaz añára foijjonto foóñsaibolla, ze dawot, kolimar dawot añára foijjonto foóñsaibolla, Allar nobi Gare Sor, ze pahár uggwá ottún tullattún uçíyore garar bútore goille, cúdu pahár uggwár mikká zodi one nozor don de óile, hare, Rosulullah sallallahu alaihi wasallam ummotor hañsé din foóñsaibolla keéngorí fikir goijjé, keéngorí cesta goijjé. Allah, Arkanor musolman, Bangladecor musolman, Pakistanor musolman, Hindustanor musolman, Afganistanor musolman, Ostreliyar musolman, Kanadar musolman, duniyar somosto decor musolmanor hoctó beggún zodi ek facóttu de, Allar nobi Mokka hijrot gorí Modina zaibár cómot ze pahár uggwár ottún zaiyóre Hozrote Abu Bakr Siddik rodiyallahu taala anhur fúañre Gare Sóoror mazé lukai raikkíl, lukai accíl, e pahár íbar mazé keéngorí uiththé, yíano zodi one fikir goron de óile, one hoibán de Allar nobir cúdu mattro 10 kodomor mehénnot, 10 kodomor hoctó fura duniyar musolmane no goré, subhanallah. Pahár íba eto cóhoz dhíka lagedde, eto kothín usol pahár. Mere muhtaram dustó buzurgó, etolla hoódde, "فيه آيات بينات مقام إبراهيم." Eçé kiyólla za foredde hoitó faro né, eçé zaile kiyólla hedayotor malik bone de, hedayotor mustahik bone de, eçé zaile kiyólla borkotola bone de hoitó faro né. Zomin inor mazé eén alamat ókkol asé, ze alamator mikká saile onor bútore otometikli hedayot foóñsi zaibo, subhanallah. Aijjó lager né dada eçé zaibolla? Farim né incállah? Aijjó sinta lager de, thiañ hoçé faiyum? Sinta lager né hono? Sinta lager né, eçé keéne zaiyum, thiañ hoçé faiyum? Thiañr malik Allah, fasfudor malik Allah. Bangladec sorkarolla dua goríban, ze sorkare onoráre Amerika foóñsar hoto cúndor gorí, hé, Kanada foóñsar, Ostréliya foóñsar, e sorkare muhábbotor nozore saile, Arkanor musolman fottí bosór bosór 100, 100, 10 zon, 10 zon, 20 zon, 20 zon, 30 zon, 30 zon umra goríbolla, Kaaba góror gelaf dóri hañdibolla foóñsai fare né náki no fare? Allah taala Bangladec sorkarore yaki diye, Allah aró beci diyóre, samne Ruáingga musolman ókkololla Kaaba gór zaiyóre ziyarot goráibolla ekkán torika bair goríbolla toufik nosib formok, amin hoó. Bangladec sorkaror honódin birodita honó amol no goríba. Sorkar ze sorkaror odinosto asón, sorkar íbar icára onuzai onoráttu sala foribo. Onora mehman, mehmane zodi mezbanor muhálafoti honó ham goredde óile, mezbane ar háiddor rasta bebosta gorí dibo honódin? Mezbane hoor findonor rasta bebosta gorí dibo? Mezbane gúm zaibar rasta bebosta gorí dibo honódin? Kiyá? Rosulullah sallallahu alaihi wasallam hadisor modde formar, Honó manúic zodi decór rastriyo prodán, decór prodán, sórkaror birodita honó zodi endilla mukálofoti amol gorédde óile, manúic ínolla zominoré bóle Allah tong banai de féla. Ki banai de féla? Tong, tong, tong gorí de félaibo. Yá endilla sórkaror mukálofoti zodi endilla nazayez torika loi honó hazor mazé cámil óidde óile, dekíba de ki yá to fóñçibattú neeli fare yá. Hóde eçé ki nái, fulic nái. Kúb aramor sáte bazar goittó zait fari. Ar hotodin bade dekíba de ki eçé gáñthi yá ekkán banibo. Mazé mazé rasta golit farer. Sórkare kúb bála gorí zane. E Rohingya manúic ókkol iínoré zodi saf di rakí dile ki eçé dahait boni zaibói, sur boni zaibói, ki hóde kirisala dola boni zaibói, beggín buzíyoré mazé mazé batac, gorom batac neeli zaibólla uggúa uggúa ki raikké mazé mazé fóñth asé, buijjó né? Eçé zodi abar disturb goré fán lagilé, sórkare sailé, sórkaror hañsé dur komota asé, eggúa furuc morot fua, maiya fua, fiáñra foijjonto kemfottú no neele fán bebosta gorí fare né ki no fare? Abar sórkaror hañsé komota asé né naki nái? Kintu sórkare sai de ki? Etollá mere muhtaram dustó buzurgó, mehman hísabe tákiban, Allar hañsé hañdiban, decót toiyar óile ze torika loi luwa fore, murubbiyane keram ókkolor icára loi, e torika loi decót toiyar óiliban, mazé mazé Arkanor muhábbot kolbot rakíba, Mokka Modinar kolbor, Mokka Modinar muhábbot kolbot rakíba, incáallah. Mokka Modina en zaga, dilor mazé, kolbor mazé muhábbot rakíleyó Allah taala manúicor zindigir gunáre maf gorí dibo, alhamdulillah. Allah pak Robbul Alamin añára fottíggua musolmanor maiyafua morotfuare Mokka Modinar muhábbot, nizor wotonor muhábbot dilor mazé rakíyore, nizor guná maf gorái, zomin yíanor mazé zaibolla dilor mazé arzu rakí, hé, nizor fuzziyán ókkolore tolkin di Mokka Modinar itihas samne rakí, yían ekkán musolmanor ekkán itihas, céc zomanar modde somosto imandar manúic, somosto Kuran, hadis, córiyotor somosto mosola beggún hoçé zaibói, Mokka Modina zaiyóre foóñsibói. Buijjó né ze? Zendilla naki sáp zendilla soriyóre ganát gológoi, endilla, mere muhtaram dustó buzurgó, iman, manúic ólor iman, imani asariyat, imani jazbaiyat, imani mawakat, zedún imanor icára ingit ókkol asé, imanor están ókkol asé, imandar manúic ókkol asé, in beggún bóle aste aste hoçé zaibói, Mokka Modina zaibói. Endilla ekkán zagar mazé zaibolla fottíggua musolmanor maiyafua morotfuare Allaye dilor mazé tomonna rakíyore ebadot hísabe kolbor mazé. Muazzaz hazirin, kabil ehtaram, hazrat ulamaye keram, murubbiyane ezam, fordanocin ma bonain ókkol. Allah taalar beintaha cúkuriya ze Robbul Alamin aijja añárare Kurani mahfilor mazé aibólla, Magribor for óite loiyóre Ecár namazor céc forzaye Allah taala etukkún foijjonto Kuran edde hadisor hotábattá fúnibolla, hoibolla, Allaye añárar ekkán mouka milai diyé de yían Allaye beggúne dilor bútottu cúkuriya adai gorí, alhamdulillah. Mere muhtaram dustó buzurgó, Kuran edde hadisor hotábattá fúnibolla ekkán mouka fon, cómoi fon, yían ekkán Allah taalar fokkóttu ekkán bicí boro hádiya. En ekkán cómoi onorár muúntu aiyóre foribái, ze cómoi azzu lagedde endilla gorí, mone hoódde endilla gorí, ar waz fora kaim goitté sailé kaim gorí no faribá. Endilla ekkán cómoi aiyóre foribái. Tollá yíanor ekkán gonimot buli mone goríyore onorá kodor goríbolla cesta goríba. Waz fora yían ekkán bicí dami jinis. Ze waz forar usilai Kuranor taalim, hadisor taalim, mosóid madrasar Allah taala dawote tobligor mehénnotor usilai ulamaye keram ókkol mosjid madrasar modde Kuranor doros, hadisor doros, Buhárir doros, Tirmizir doros salu raikké de yíanor usilai waizin hozrot ókkol waz nosihator maddome ek ekzon ek ek lain diyóre Kuranor taalim, hadisor taalimor usilai Allah taala kemfor bútore Allah kemfor halotore ekku thánda banai, alhamdulillah. Zehetu waz fora kothin ói zaiboi, madrasa solonnan maincóttu kothin ói zaiboi, dawotor haz goronnan kothin ói zaiboi, tohón buzonot aibo de, háire afsus, dawotor haz to yían ekkán boro niyamot. Waz mahfilor ekkán bebosta gorit faron, yían ekkán Allah taalar fokkóttun bicí boro niyamot, tohón buzonot aibo. Tohón kodore niyamot baade zowal. Niyamot zail ónor fore tohón buddí aibo onottún, háire afsus, aññí endilla goittám, añár somfot nosto no óito, aññí endilla goittám buli aññí e amollanottún aññí dure no zaitam. Aññí ettór ham ken goillám, tohón afsús goillé ar afsúse honó hazot no aibó. Etólla waz fora, ze honó zagat waz fora óiye, eçé kissú hoóibo, kissú zobanottún Allah, moulovi sáfor zobanottú kissú Kuran edde hádisor hotábattára bair goríbo. Eto boro ekkán ayozon, estet edún foicá hóros gorí edún manúic zomaiyot óiye, ulamaye keram ókkol ek zagat zoma óiye, awam sáti ókkol ek zagat zoma óiye, Allah, aññí gunagar bonda yó eçé aiccí Allah, aññí kissú cíkibolla. Zeilla niki sahabaye keram ókkole Rosulor mojlisot zaiyóre kissú cíkito, naibe Rosul, ulamaye keram ókkol monchot aiccé, moidanot aiccé, Allah, Rosul to nái, sahaba to nái. Añárar Rosulor naib hísabe ulamaye keram ókkolor sámnedi kissú cíkibolla aiccé, Allah, e mojlisottún añár imanoré mozbut banaiyóre zaiyum en hoiyóre Allar sáte wada gorí tíaile, incaallah, e mojlisor mazé ze rahámot sókina nazil óibo, Allaye onoré inottú mahárum no goríbo, incaallah. Añára waz fúnte aiccí de náki waiz ókkolor cehéra saite aiccí de ze? Waz fúnte aiccí de. انظر إلى ما قال ولا تنظر إلى من قال. Hone ki hoór ikká no saibá, íbar cehárar mikká no saibá, hone hoór ikká no saiyó, íbar mukóttu ziín bair ór ikká saibá de. لا تنظر إلى من قال، انظر إلى ما قال. Hone hoór íbar mikká no saibá, íba ki hoór ín fúniba de. Farim né de, incaallah? Uzure onoráre lamba waz goijjé, alhamdulillah. Uzuror waz zará cúru óite loi céc foijjonto fúinnon, kissú na kissú hásil goríbar hotá asé. Aññí zeddúr fúinni, onoráre uzure eén muktazaye hál onuzayi boyan goijjé, kissú manúice hoódde añár nizor hane fúinni de, óde uzure takaza buzíyoré, moidan yiánor hálot buzí, elakar hálot buzí, bortoman cómoi zendilla wazor takaza gorér, endilla waz ken uzure gorí farer en hoiyóre, uzurolla dua goijjé de bout manúic aññí dekí. Kissúkkun agar hotá hoitté ziyán. Etollá zará bála gorí fúinno, ítara kamiyab. Ar zará sona boçer de, sona sor ham mazé cómoi di felaiyó, ítarar cómoi nosto ói giyé. Allah taala uzure onoráre osustó córir loiyóre biyaraimma hálotor mazé de Kuran edde hádisor hotábattára hás gorí nomazor talim, sówan furushkaror hotá hoi, ín beggún buzíyoré Allah taala fottíek zonoré sówan furushkar, sówan enam hásil gorí duniyaittú zaibolla Allah beggúnoré toufik nosib formok, amin. Mere muhtaram dustó buzurgó, aññí onorár sámne, añára to bicí gunágar, guná goijjí de etollá Allaye Arkanor musolman ókkoloré Arkanor zominottú bair gorí di añárattú endilla mone gorá foribó. En no ze Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor hijrot, sahabaye keram ókkol loiyóre Mokkattún Modina hijrot goijjé, ar añára hás goríyoré Arkanor musolman ókkol Arkanor zomin sáriyoré Bangladecor zominot hijrot goijjé. Dunú hijrot ek dhoilla mone no goijjón. Hijrotor mazé bec hom asé. Allah hono hono cómoi hijrotoré guná goijjé de guná yiánoré maf goráibolla Allaye zominottún musolman ókkoloré hijrot goré. Abar hono hono cómoi nizor iman mozbut goríbolla Allah taala nizor zominottún hijrot goré. Abar hono hono cómoi Allah taala mortobaré bolond goríbolla, ítarar izzotoré baráibolla Allah taala zominottún hijrot gorí arek zominor mazé foóñsai diyé. Dolil, Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor hijrot. Nobi ókkolottu hono guná asé né ze? Náki asé mane lage ze? Nobi ókkolottu hono guná nái. Nobi ókkolottu hono guná no tákonor foriyó Allaye nobi ókkolore idún hosto kiyólla diyé, nizor madori woton nage haça dec hijrot gorí arek zagar mazé Allar nobiré foóñsaiye ká, sahabaye keram ókkolore kiyólla foóñsaiye? Nobiré ká idún hosto diyé Allah taala? Idún hijrot ká goré? Tóile buzá zadde nobittú zodi guná no táke de óile nobiré hijrot goráiye, idún hosto diyé, fattór hábaiye, maraiye, hostor mazé félaiye, Beggúnor torjoma óilde Allar nobir izzotore, sommanore bulondo banaibólla Allah taala nobire zomin sáriyore arek zominor mazé ki goráiye de? Hijrot goráiye. Ar añáráre, onoráre ki harone hijrot goráiye fán lage ze? Beggún zehénor bútore tákile zoban dara yián zahér goron sai Allah. Bicí guná gorí félaiye de tolla, guná maf goráibolla Allaye Arkanor musolman ókkolore hijrot goráiye de yián hoó foribó. Guná asé né náki nái ze? Bicí guná asé. Toh bicí gunágar bonda bondi zehétu, Allaye duniyar zominor mazé eén kissú amol ókkol raikké, eén ókkol zaga, eén kissú zaga ókkol raikké, ze zagar mikká honó manúic zodi engorí eggúa nozor de dóiliye, cúdu nozor, nozor, Allaye foóila nozoror mazé zindigir cómosto gunáre maf gorí di félaibo, alhamdulillah. Eén zominó, eén zagaiyó duniyar zominor mazé Allah taala raikké, ze zominor mikká, ze góror mikká, ze sóbir mikká, ze toswiror mikká, honó manúic zodi cúdu ceháragan diyé de óile, nozor diyé de óile, Allaye foóila nozoror mazé zindigir cómosto gunáre maf gorí di félaibo, alhamdulillah. Zaga eén ekka ekka dami óibo náki? Mazé muhábbotor sáñte mani loiyóre duniyaittú zaibólla Allah taala añára beggúnore toufik nosib formok, amin. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. Mere muhtaram dustó buzurgó, bohút hotábattá óiye, bul truti óile maf gorí diben, Allattú maf saiyum. Ar aijjar waz faragan kaim goijjé za mastor Muhammod Jaber báiyor hala, tai mone hoó bidecót asé. Tar cámi duniyaittú entekal formaiye. Eén no ze? Cámi duniyait nái. Ar tar bafó duniyait nái. Mawa duniyait ziyata asé, biyaraimma. Bicí lobo zan biyaram halot. Ar uggúa bacca asé, bacca bálla dua saiyé onorár dorbarot. Añára beggúne hás gorí íbar egana gucthí maa baf, cámi sóho. Aññí edde onorár egana gucthí maa baf zedún duniyaittú kobor estánor mazé soli giyé, koboror bácinda boni giyé, beggúnor isali sóabor niyote añára ekbar Sura Fatiha, tinbar Kul Huwallah Córif fori, beggúne forim. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد. الله الصمد. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد. الله الصمد. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد. الله الصمد. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. Durud Córif fori. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Ai Allah, nizor guná maf saibar age duwa manúicor nam dóribolla. Ai Allah, ze duwa manúicottú uggwar nam baba ar uggwar nam ma. Hái Allah, ze fuaye añáráre boro banaito zai, hátor cúndoijja no sa, théngor cúndoijja no sa. Hái Allah, Idor din nize fáça hóor findíyore, furan hóor findíyore, fuainzindore notun hóor findái cúndoijja saiyé de maa baf. Hái Allah, zar maa de baba koboror bútottún sai táikke Allah. Hái Allah, maare hédmot goríbar cúzuk no fai, babare hédmot goríbar cúzuk no fai. Añí zeéñtte boro óiyi, maye añáre félai giyói, babaye añáre félai giyói, Allah. عمر بھر تو میرے خدمت کر چکی، جب ہوا میں خدمت کے قابل، اب ہوئی تو چل بسی۔ Hái Allah, maye añáre sára zibon hábaiyé de maa, ó baf, ze bafe añálla bóliyore fiçor sam tuli félaiye, ze bafe añálla bóliyore córilore hala gorí félaiye, roidor mazé ham goijjé de baf. Ze bafe ruwa ruiyé de, ker baiccé de, zinna raitta górot aiyóre lamba gorí gúm zai no fare, kiyólla hola duk faiyé de baf. Hái Allah, Rabbul Alamin, endilla maa de baf zará koborstanor mazé félaiyóre, góror mazé cúker sáte gúm zar, ó fuain. Tuáñttu ekká gorí monot uiththíl né, bafore hoçé félaiyóre aiyacir mazé gúm zar, kúcir mazé gúm zar. Ze bafe añálla bóliyore kúci háram gorí félai, ayaci háram gorí félai. Hái Allah, endilla zattú maa de baf nai, koborstanottú sai táikke janab mastor Muhammod Jaber sábor hálai Allah. Zedún egana gucthí ókkol háraiye, cámi sóho, baf sóho, hóor hóri sóho, egana gucthí, dada dadi, nana nani sóho. Hái Allah, añárar dada dadi, nana nani, maa baf zará koborstanottú sai táikke, ó futai. Aijja tuáñra zodi uggwá Kurane Kerimor telawot foriyóre zodi añí borabor foóñsot dóile añí maa koboror mazé cánti fai. Hái Allah, endilla maa baf ókkol zará koborstanottú sai táikke, añárar zindigir somosto amol beggún diyóre Allah, tarár koborore jannator bagan banai do. Hái Allah, maa zodi eddin faitam, maare zodi 1 gónta faitam, bafore 1 gónta faitam, ó baf, tottú ki aitó mone hoódde hoiyóre bafore aní hábaitam. Hañdor loi hasfatalot loi zai cikissá goittam. Hái Allah, maare hañdor loiyóre zeéñtte koborostan, hái Allah, janazar hóla foijjonto loi giyé, tarfore maare deikkí fam lage. Koborostanor mazé zaiyóre danda ottu raikkí maare bafore deikkí fam lage. Erfore faijja manúic beggúne zeéñtte saçal de félaiye, ar maare dekíbar nái, bafore dekíbar nái. Fuain to tui edukkún buzonor no, bafore koborot donor fore buzonor dekí. Ói, ella fari boi re, bafore hoódde, koboror mazé, ó baf, edukkún tore koborottu dekíle yó dekí fam lage, ehón to tui cirostáyi zibonor lagiyós goi, ar dekíye, dekíbar cúzuk nái. En hoiyé zokor faní félai félai hoódde, ó baf, tui nize keñça gán hái hái ar mastán hábaili di no ne baf. Hái Allah, endilla maa de baf zará koborostan bacinda boni giyé Allah, tarár maa baf, dada dadi, nana nani, hóor hóri, zamai Allah, beggúnor koborore jannator bagan banai do Allah. Hái Allah, zattú maa asé, baf asé, duniyar mazé ziyata, jonnotor de jahannamor doroza kúla asé Allah. Maa bafore hédmot gorí jonnotor rasta hamai goríbar toufik do Allah. Házar házar manúic ól fuain de maare sulot dóri sesar, bafore darit dóri sesar. Hái Allah, bafe laçi dóri dóri tin rastat muazzai kañder, ó decbaci ól, añáre fuaye górottu niyalai diyé de. Aijja ar 3 din foijjonto añár fute hána no de de, en hoódde bura manúic ólor sokor faní fusito laiggé Allah. Hái Allah, zedún fuzí aindé no buzí maáre hoctó diyé, baforé hoctó diyé. Hái Allah, meherbani goríyoré, fuzí aindóre maa bafottú maf saibar cúzuk gorí do, Allah. Ó maa, onor fuaye no buzé deri, ó baf, onor fuaye no buzé, onore hoctó diyé, boddua no diyó. Duniyar zominor mazé maáre galali goilleyó, baforé galali goilleyó, maaye fuaye dunúi zone zogora diyóre, maaye edde bafe hoódde, aziya óite tui añár fut no, tui añár góror fua no, en hoileyó, tin rastar mazé dóriyóre zodi fuare maredde óile, maa edde bafe ar bordac gorí no fare. Ó maa, boddua no dibolla kiyólla hoiddé hoitó né? Duniyar zominor mazé maredde tui maaye bordac gorí no faro. Kiyamotor maçor din zodi tor futore maredde óile, maa, tui bordac gorí no faribi, tui felaiyóre no zabi. Hétolla fuaindóre boddua no diyó. Ó Allah, zedún maa bafe fuzí aindóre hoctó faiyé, maa bafottú maf saibar toufik do. Hái Allah, aziya waz ore kaim goijjé de moksod onor samne pec goijjé, janab mastor Muhammod Jabed sahebor halaye bidecot tákiyóre nizor camilla sikkú sikkú monot uçé de. Nizor zindigir songi sobor hárai félai Allah. Bukor mazé gúm gille cami zodi duniyaittú bidai loi, monor buz di no fare. Bafe faille de baf zodi mara giyé de óile dilore buz di no fare. Maa zodi biyarái óiye de óile dilore buz di no fare. Zedún mara giyé beggúnor koborore jannator bagan banai diyo Allah. Ai Allah, nizor maare cifaye kamila ajila nosib gorí diyo. Nizor uggwá baccálla dua sai Allah. Kuran hadisor talim loiyóre maa babare hédmot goríya banai diyo Allah. Somosto asmani bala, zomini balattú hefazot formai Allah. Añára zara hát tulli Allah, añárar fuzí aindóre bou fuare nekkar, dindar, porhézgar banai diyo Allah. Ó Allah, camire taat goríya banai diyo Allah. Camir hók adai goríya banai diyo Allah. Zamai ólore bibi aindór hók adai goríya banai diyo Allah. Fuzí aindóre maa babar hók adai goríya banai diyo, maa babare fuzí aindór hók adai goríya banai diyo Allah. Beggúnore miliyóre onor hók adai goríya banai diyo Allah. Ai Allah, Arkanor musolmanor mosolare toratori, toratori Allah muckilatore hól gorí do Allah. Ai Allah, onor hañsé ar ki diyóre hoitam Allah. Ai Allah, añárattú rokto diya foille rokto di hoibolla razi así, fuñs diyóre hoa foille fuñs di hoibolla razi así. Arkanor musolman ólore ar hotodin bacai bacai rakíba? Onottún ze musolman onore 24 gonta sójida de, hono murtire sójida no de, inolla fet no fure né Allah. Allah, Arkanor zomine musolman, musolman hoi hañder de, kafer óle zuta loi hañder de. Kal Allah, kal Rosul bondo giyói, Buhári céc gorí félai, Muslim Córif céc gorí félai. Ai Allah, mosjid madrasar nicánare nosto gorí félai de, kafer ólor zutar kurir bari ar hotodin hábaiba? Arkanor musolmanor batac diyóre Arkanor zominore sádin gorí do Allah. One no só, one onor banda óle zaiyóre Kuran foribo, hadis foribo. One no só, one tobligi wala toblig goribo, talebe elom ól rastattú añçibo, mastor ól, daktor ól añçibo, one no só, one. Allah, zomin iyanore musolmanor eriya banai do, Allah. Ai Allah, kemfor mazé zedún mosjid madrasa asé, morkoz ól asé, moktob ól asé, beggúnore kobul gorí lo, Allah. Somosto ulamaye keram ókkol, tobligi sáñti ól, mastor ól, daktor ól, injiniyar ól, talebe elom ól, beggúnore kobul gorí lo, Allah. Ai Allah, zara nizor góror cúk no sai, fuain-fuaindor cánti no sai, nizor woton loibolla buliyóre, musolmanor azadi saibolla buliyóre, ostro dóijje, hátiyar dóijje, toluwar dóijje, sóhi rasta loi tarare kamiyabi nosib gorí do, Allah. Ai Allah, fottí uggwá musolmanor dilor mazé Arkanor muhabbot golai do, Allah. Erfore Mokka Modinar muhabbot golai do, Allah. Ai Allah, ei ze zagar somporke boyan gora giyé, zomin iyanor muhabbot golai do, Allah. Allah, zomin iyanor mazé zara ekbar giyé, tarare bar bar zaibar toufik do, Allah. Zará ekbaró no za, zibone ekbar óile zaibar toufik diyo Allah. Ai Allah, kemfor mazé zedún ulamaye keram ókkol asé, tarár imani cóktire barai do Allah. Ai Allah, madrasat kissú no tákileyó, mosjidot kissú no tákileyó, beton faileyó no faileyó, mosjid madrasa banno Allah. Ai Allah, toblig wala toblig banno de Allah, mastor wala mastorgiri banno de, daktor wala daktorgiri banno de Allah. Hár kisimma manúic ókkolor háyator mazé, rizikor mazé borkot nosib gorí diyo Allah. Ai Allah, añára zará hát tullí Allah, besahara Allah, uttú asman nan asé, nize zomin ó, Arkanor musolmanor zomin no. Ar ekzonor zominor mazé hotodin rakíba, hotodin hañdaiba. Onor hañsé céc foriyad, murubbi ól hát tullé, zarár dari cáda ói giyói, sókottún ketur aiyé, sóke añcú mare. Alem ól hát tullé, daktor ól, mastor ókkol, injiniyar ókkol, mufti ókkol, muhaddis ókkol hát tullé, talebe elom ól hát tullé, Allah. Hono ekzonor hátor mikká zai, Arkanor zominot zaiyóre sójida donor malik banai do Allah. Añárar maa boinain ólore Allah, gunar házottún, zenar házottún hefazot formai Allah. Ai Allah, añárar bái boinain ólore Allah, añárar zuan ókkolore zua kélattún hefazot formai Allah. Allah, añárar zuan ókkol dóngco ói zargói zua kélar karone. Ai Allah, Arkanor musolman ókkolor beci boro kensar biyaram zua kéla, tablet bebsa gora Allah, boro kensar biyaram. Inor harone musolman kamiyab no óibo, no óibo, no óibo. Arkanor zuan ólor bútore imani takot diyóre zua kéla bondo goríbolla, zena gora bondo goríbolla, harami bebsa gora bondo goríbolla takot milai do Allah. Ulamaye keram ókkolore kodor goríya banai diyo Allah. Izzot goríya banai diyo Allah. Ai Allah, Bangladec sorkar, fulic, BDR, armi, RAB, APBn fulic sóho, hed mazi, said mazi, bolok mazi sóho, gerami manúic ól zará zaga gorí diye, fára der, tará beggúnor gunáre maf gorí do Allah. Ai Allah Rabbul Alamin, onor hañsé céc foriyad Allah, onor hañsé céc foriyad Allah, ziba waz fora di ibar monor acá, dilor acáre fura gorí diyo Allah. Ai Allah, ibar mar háyator mazé borkot nosib gorí diyo Allah. Ai Allah, fordanocin maa boinain ókkol hát tullé, no zani har feçor mazé bacca asé, bacca ibare nekkar, dindar, forhezgar banai diyo Allah. Añárar maa boinain ólore sizarottún hefazot formai Allah. Ai Allah Rabbul Alamin, e Arkanor zominor musolman ól kemfor mazé bosobas gorer Allah, Yuhudi, Nasrani, Kiristan ókkolor córozontorottún hefazot formai Allah. Ai Allah, zomin yiánore musolman ókkololla amon banai do Allah. Ai Allah, maiyafuain zará hát tullé, morotfuain zará hát tullé, no zani hon góror mazé zuan maiyafua biyar laiggé ói, morotfua biyar laiggé ói. Ai Allah, zalem ókkole zoutuk tuwar diyanolla biyanor, maye hañder, zer bái hañder, bái tañri Allah. Ai Allah, bou manúicor sókor faní tolomol, Allah, zoutuk dibolla thiañ nai, har górot zaiyóre azar háibo Allah. Ai Allah, zalem ókkolor zoutuk lonottú hefazot formai Allah. Gorib manúic ókkol zará hát tullé kissú nai. Fuain biya cádir bebosta dibar toriya nai, onor gaibi hozanattú beggúnor bebosta gorí do Allah. Bangladecor zominore córnor cé dami banai do Allah. Somosto córozontorottún hefazot formai diyo Allah. E zominor modde Kurani cáconor bebosta gorí diyo Allah. Fottek mohallai mohallai cánti nazel gorí diyo Allah. Ai Allah Rabbul Alamin, emon manúicor kómota tano, zarár duara Islamor bolbala óibo, Kuranor talim, hadisor talim salu óibo, jari óibo, manúicor imanor paharadar bonibo, emon manúicore kómotacil banai diyo Allah. Ai Allah, Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor tufaile añára beggúnor duare kobul ar monzur gorí lo Allah. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. بجود سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. برحمتك.